Evet, herkese merhaba. Bugün iPhone 11 hakkında konuşacağız. Yaklaşık 2 ay oldu. Ben bu cihazı hala kullanıyorum. Çok sevdiğim bir cihaz kendisi. Cihazımı değiştirdikten sonra bana ne katkısı oldu? Bu cihaza geçmemin bana artısı ne oldu? Eksileri neler vesaire. Şimdi bu kullanım deneyimlerinden size bahsedeceğim. Benim kullandığım cihaz iPhone 11'in kırmızı rengi 256 GB'lık modeli. Neden Pro almadım ya da neden alamadım desek daha güzel olur. Pro modeli gerçekten fiyat açısından çok yüksek. iPhone 11 fiyat açısından uygun bir cihaz oldu. iPhone 11 de tabii çok ucuz bir telefon değil. Ancak diğer iPhone'lara göre, şu anki genel duruma göre esasında fiyatı iyi bir telefon. Onu özellikle söyleyebilirim. Dediğim gibi yaklaşık 2 ay oldu cihazı ben kullanıyorum hala. Bundan önceki cihazım iPhone 7 Plus'tı. Zaten iPhone 7 Plus'ta biliyorsunuz ekran, kasa oranı vesaire. Öyle bir telefondan böyle bir telefona ilk defa geçtim ben. Öncelikle tabii ki alışmak. Yani yaklaşık şöyle ilk bir ay o şeyi tam olarak atlatamadım. Bir aydan sonra şu an bu telefona öyle bir alıştım ki iPhone 7 Plus daha garip bir telefon gibi geliyor. iPhone 11'in 6.1 inç ekranı var. Benim 7 Plus 5.5 inçti. Hatta 7 Plus daha böyle bir büyük gibi geliyor. 7 Plus'ta sevdiğim olay ekranın tam bir dikdörtgen olmasının avantajı vardı. Bunda bazen ekran boyutları izlediğiniz videolara göre uymayabiliyor. İşte zoom yapıyorsunuz. Şu kısmı yok oluyor mesela. Böyle yukarıdan köşeden çektiğiniz zaman işte pil yüzdesini tam göremiyorsunuz vesaire. Alıştıktan sonra da bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. iPhone XR'deki ekranın aynısı. Beni endişelendiren konulardan biri buydu alırken. Yani esasında Apple'ın Retina ekranı gayet güzel. Ancak iPhone 11 Pro kullanan arkadaşlarım oluyor mesela. Yanıma geliyorlar. Baktığım zaman ekranı çok güzel görünüyor. iPhone 11 Pro'da. Yazılar çok net okunuyor. Biraz bu konuda bir eksiğimiz olabilir. Kamera olayına gelecek olursak bildiğiniz üzere iPhone 7 Plus'ın da 2 tane kamerası var. Bunun da 2 tane kamerası var. Ancak bunlar aynı kameralar değil. Geniş açı yeni eklenen bir lens. Bu cihazda 1x'ten sonra görüntü bozulmaya başlıyor. Zoom yapamıyorsunuz. Öyle bir dezavantajı var. Hatta Apple Store'a gidip telefonu almadan önce yan yana koyuyordum işte. 2x zoom yapıp çekiyordum. Gerçekten 7 Plus'ta görüntü daha bozulmadan çıkıyordu. Ancak bunun renk skalaları olsun. İşte kameranın lensi değiştiği için biliyorsunuz. Daha güzel gösteriyor. Ancak zoom yaptığınız zaman sıkıntı oluyor. Benim şu anda bu cihazla ilgili en büyük sıkıntı yaşadığım sorunlardan biri bu. Pro modelinde tabii ki böyle bir şey olmuyor. Ancak iPhone 11'de zoom yapamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var. Geniş açı lensinde çok fazla kullanamıyorum açıkçası. Geniş açı gerçekten güzel bir lens olmasına rağmen gece çekimlerinde çok fazla karıncalanma oluyor. Gündüz ışığın tamamen olduğu anda çekmeniz lazım. Geniş açı lensi o zaman kullanmanız lazım. Onu belirtmeliyim. Geniş açı lensi kullanamıyorsunuz. Başka türlü gece modu özelliği zaten bu cihazda iPhone 11 Pro modellerinde olduğu gibi bu cihazda da var. Gece modu gerçekten güzel. Kameradaki en önemli özelliklerden biri. Pil konusuna gelecek olursak. Sürekli dışarıda oluyorum, orada burada oluyorum. Sürekli şehir değiştiriyorum vesaire. Yolculuk yapıyorum. Şu an 2 ay oldu bu cihaz. Batarya sağlığım %98'e düştü. Bu pili çok etkilemedi şu an. Bir sıkıntı yok. 2 ayda %98'e düşmesi bilmiyorum ne kadar normal. Ama pilde bir sıkıntı yaşamıyorum. Çok memnunum pilden. Yani bir günümü çıkarıyor. Onu söyleyebilirim. Yani çok aşırı bir iş yapmıyorsam. İşte video çekimleri, video indiriyorum olsun. Çok yoğun kullanmadığım sürece gece eve gidene kadar şarja takmıyorum cihazı. Evet, şimdi size şöyle söyleyeyim. Benim her zaman yanımda taşıdığım çanta. Çantamın benim şu kenarında şöyle devamlı powerbank taşıyorum. İşte biri 20.000 mAh, biri 10.000. Zaten bunların incelemeleri kanalda var. Şöyle söyleyeyim, önceden powerbank'ten cihazımı çıkarmıyordum açıkçası. Benim iPhone 7 Plus, onun da pili gayet iyi gitmesine rağmen pil ömrü benim bayağı düşmüştü. %78'lere, %79'a kadar düşmüştü. O yüzden çok sıkıntı yaşıyordum. iPhone 7 Plus'ta pil ömrüm %79'a düşmeden önce de yine powerbank'i kullanma ihtiyacı duyuyordum. Benim bir günümü tam olarak çıkarmıyordu açıkçası. İlla ki yanımda olması gerekiyordu ancak bu cihazda powerbank'i unutur oldum gerçekten. Yani yanımda taşımama rağmen çok fazla kullanmıyorum. Dediğim gibi çok yoğun indirmeler, işte internette yoğun kullanımda, paylaşımında vesaire bunların hepsini çok aktif bir şekilde bütün gün kullanmış olursam evet o zaman powerbank'e takma ihtiyacım oluyor. İşte hızlı şarj desteklediği için benim powerbank de destekliyor. Hızlı bir şekilde cihazım doluyor. O günü kurtarıyorum. 15-20 dakika powerbank'e takmam da bile akşam saatinde yine bir günümü rahatça çıkarıyor. iPhone 11 Pro'larda da aynı şekilde. Pil ömrü onlarda da gerçekten gayet güzel. Onu da söyleyebiliriz. Evet, Face ID olana gelecek olursak gayet hızlı bir şekilde sağdan soldan nereden bakarsan bakayım açıyor, hızlı çalışıyor. Zaten daha önceki Face ID özelliği bulunan cihazlardan %30 daha hızlı çalıştığını Apple söylemişti. Tek sıkıntımız cihazımızı şöyle tuttuğumuz zaman şu an mesela bakıyorum herhangi bir oynama yok. Yani düz bakmam gerekiyor. Böyle baktığım zaman açıyor. Yan baktığınız zaman hiçbir şekilde algılamıyor. Bu bir eksiklik şöyle oluyor. Atıyorum telefon burada masanın üstünde duruyor diyelim. Yandan baktığım zaman algılamıyor işte. Kafanızı böyle biraz daha çevirmeniz gerekebiliyor. Face ID kısmında böyle bir eksiklik oluyor. Onun dışında Touch ID çok arar olmadım. Tabii ki bazen hemen şöyle bassam da açılsa dediğim oluyor. Yine hızlı açıyor zaten burada. Gözlük de taksanız, şapka da taksanız gece aynı şekilde hiçbir sorun olmuyor. iPhone kullananlar zaten biliyor. Özel sensörler var. Face ID özelliğinde sensörler çalışıyor. Biraz farklı çalışan bir sistem. O yüzden gayet güzel. Her türlü çalışıyor.
Ben memnunum. Telefon işlemcisine gelecek olursak, bunu zaten tartışmaya bile gerek yok. Dünyanın en iyi telefon işlemcisi şu an. iPhone 11'de. Hiçbir takılma yaşamadım şu ana kadar. Oyunları gayet güzel oynatıyor. Gayet güzel, başarılı bir şekilde çalışıyor. Oyunları çok rahat oynuyor gerçekten. Hiçbir problem yaratmıyor. Ondan hiç bahsetmeye bile gerek yok zaten. Şöyle bir toparlayalım isterseniz. Cihazdaki eksiklik kısımlarından. Bana kalırsa hızlı şarj adaptörü ve kablosu kutudan kesinlikle çıkması gerekiyor. Apple'ın yaptığı en büyük eksikliklerden biri bu. Bu cihazda bu özellik varsa kullanıyor olmamız lazım. iPhone 8'den sonraki bütün cihazlarda bu özellik var. Pro'lardan çıkıyor. Bu cihazdan çıkmaması bana kalırsa büyük bir eksiklik. iPhone 11 alacaksanız bence hızlı şarj adaptörüyle birlikte almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok fark ediyor çünkü. Bu Type-C'den Lightning'e olan kablo ve adaptörü almayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu cihazın 64 GB, 128 GB, 256 GB modelleri var. Ben 256'yı tercih ettim. İyi ki de öyle yapmışım. Açıkçası şu an yarısı doldu bile. Hatta ekstra ben arka dolapta kullanıyorum. Çünkü bir önceki cihazım zaten doluydu. 128 GB kullanıyordum. Bir kere 64 GB'lik modeli kesinlikle almayın derim. Çünkü aldığınız zaman bu cihazları uzun süre kullanıyorsunuz. Başlarda bir sıkıntı olmasa da sonradan sıkıntı yaratıyor. Minimum en azından 128 GB alın. Zaten bunda 512 yok. 256'ya kadar var. Alabiliyorsanız 256 alın derim. Benim bu cihazla ilgili söyleyeceklerim bu şekilde. Alınır mı alınmaz bir kısmına gelecek olursak. Şöyle söyleyeyim, ben 7 Plus'tan geçtim. Yani iyi ki geçmişim diyebiliyorum. Bunu diyebiliyorsam doğru bir şey yapmışım demek ki. Çünkü ekstra özellikler eklendi cihaza. Bahsettiğim gibi telefoto lensi gibi kaybettiğim özellikler oldu ancak 6S, 6, 7, belki 8 olabilir. Kullanıyorsanız geçilebilir. Ancak iPhone 8 bile güzel telefon. Hatta 8 Plus, 8 değil. 10R kullanıyorsanız tabii ki geçmeyin. Apple'ın bana kalırsa başarılı telefonlarından biri oldu. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Cihazla ilgili öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler varsa tabii ki videonun altına yorum yapabilirsiniz. Mutlaka cihazla ilgili soracağınız sorulara cevap vereceğim. Yine atladığım bir şey varsa bunları yazabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yine sosyal hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Yeni gelecek videolar için tabii ki takipte kalın. Evet, ben artık gidebilirim.